Tá tú a géisteach leis na GaelGals ar Raidió Rí-Rá. Báilte is deachalach déisteachta tá sé bhí géisteach le Podchraoladh na GaelGals agus inniu baim dig dúrú isteach ar Eagrán na chathair den chlár talafíse grá ar an trá agus inniu tá mé ar bís mar tá Róisín agus Lucílam ar dús spóire Róisín chunas atá tú go generalta. Tá bth cíán am siad ag hena hiochtta ar dro agus sin am bhaib go helas go thomáin agus tá beidir Jersey Shore le garad so thar asásta mo héal tá ag gaibbrú mach Lucy cebalta sa. Tá go cínta chomá tá díreach taréis teachtáile ó leonnta siar le mháin bhí sé go hálann ar fád chósúbhnach bhí mar is soéir i Mallorca ní mé an riomh so bhí sin go hálann ar scéligint a chaim mé rád an cóóris ní haíon an uchtlumm ar churabeh ach ar leid tá goína mu inniu so Tom ag marktá pí níos tear ané. But yeah, sin é really Tom sás gclár marall gram é leint GaelGals ní chreití sé sibh mé ach níl an tagrán nu a fecha agam. Dun dun dun. I know so by ar gach sunra a chuirt dom faoin Eagrán chuir a chuirla agus an gas ar fád mar Tú drama chunig mé ón like clip beag ar Instagram agus Twitter go raibh an chuid drama ag tuirlín so tá ag súil go mór brathnú ar ach ní rah an de agam go fóil so ag súil leis so mar dúirt Róisín tharla anna chuid drama agus is sto go raibh siad cinálín ag tógáil ar an méid a chuirla an teachtain de caite so like darno ag deire an chlár déanamh briseach leanúint suas agus an sin bhí wat Ciara agus Donal chu le chéile agus no sorry bhí Ciara agus Donal briste nach raibh Donal agus Michelle chu le chéile Andrew agus Ciara le chéile agus an sin tháinig ahrú ar chusaí nar tháinig an bhfuil mearháilm leis na daoine tá okay so an sin ag tús an chlór na seachtainna seo bhí glór drama ar siúil bhí Andrew comí hásta don Eagrán seo ar fád agus thug sé literally bhí sé cóhargach faoi gachróid bhí sé feargach gra Michelle ag déanamh iireachta chuna aithne níos fearchar ar gcónal agus trí le bhaintas an cadre sin agus sin like literally cuaig nóméid sulir tháinig deir leis an glór who's like beidir gur ceart marrála hí go like actual sim agam intí and I was like no really like bhí sé cógra I swear to God I know but bin kind of conas ar thosaigh an chlór seo an teachtain seo really Róisín cad a ceap tú faoin kind of situation sin ar fád ceap ma hain go Russia okay so bhfuil tíosa sa dro an ceú ceis so tá rudí tá breúis mar ibrihéan tá dtína gur go mbeon bua acab a freisin tá si gur goin taigid seo acab amachchan seo le go dé mar carmuid a lug ar good was a hair transplant so sort all of like the day so that's a couple of euro ach yeah no cheap me gur se crackáilte gur ó cheap gur se anha gur scapsid an bert leanúint sin an dáúpla mar cinna chuann se conspóid sa teach tá brú tá tennis tá was a fá a bheith coolchaint hí go leir coolchaint an Eagrán seo agus nírá daoine cinál céad fan géad le na chéile mar bhí se cinna áiseach mar tásadnar tá tú go máchla duine agus tá si caiinte duine eile ní tú gur go méid tusa a rá choirt be rá ó tá má chuáin amsa nó tá sin rá leis duine se mar ní gur go tu si ará se rá actually sála a duine eile so Eagrán Tharbh mochuádach a chu bhealach difriúil ó ábaid cúpla Eagrán nach chéine a bhí seán na déile le aimí nuair d mar sin bhí se níos
a chumsagus ba breanú níos spríúla mar go raibh man ná na bheith like, okay, tá hééis bhe a gás sin go raibh me gar a bheith le in ag sníir si gar bheith le lom agus si le in Alex so gar choramad a bí gar choramad ach cin cinná dear go bhí atar seo Lucy agus sú breir le bheith hóisiilta agus chorpa mar sin cinná an scéal go lehan seachas bheitdíú seach béidir mo bazanfáil seach ní 7 in na rééis barlein chu cheaptasa gan Eagrán. Yeah, well, mar dúirt sibh bhreathnaigh sé Tharbheith drámatúil agus cínse tá ag suúgamór brathniúir go fíorúil ach chun iarna insinníor clúá gom chuir bhí ag tuirlín, cos bhí méid brathniúir na clips beaga seo agus ag brathniúir na tweets a le just inniu ón lún agus bhí neart dómh like trína chéile faoi like chunig méid cé ar ág an teach ní ar hí méid go fóla ach bhí daoine like 6 trína chéile faoi go bhistum so bhí sin crackáilte ar fád so massam like béin cinál príomh faointe an Eagrán seo in rire like dúirigh siad go mór is seach ar scéal Ciara, Andrew, Michelle, Donal an cinál nílas gom cad thugtar cearnó gorá sin like ní raibh mór an ní raibh mór an ar stú like na leanúint eile agus mas ruí go raibh ní raibh sé le feiscint ar an glór so bhí sé simú ach caiim mé ran ar hatan an cur chuige sin lom like bhrálam níos mó is na leanúint eile a eáil like tuigem go raibh sé sin ar fád toirliú idir an dá leanúint sin but like come on tá níos mó daoine sa teach tá mé gurí dul chun cín femi a eáil agus sorry níl suir agus femi ag fáil scáán ar bit like come on agus tá sin thircií an is iad san an leanúint is cearlumm in scoil Seán agus Megan imi like engage fós níl mé nílam haar Seán agus Megan ag fágáil ba chum ar churba I know go nuirtib sin ar an Eagrán ribh seo bush ó mi a bhí mám ag scradial ar an televíis mar thuirla sé dúirt sílam níl si riomh chun brathnú ar ríis ní sí sásta but however honestly rig sílam gan fécinint ar an Eagrán seo tuis nach raibh Seán chun bheith an but I was like you know what ní anyway sin but so táid ar fáidir chohaintin an bhfuil gurbíd siirte agus femi an lániú is fearlinn fú láthir like céad fin géad is mar bhí sin a bu be achanní gal amach sin be mar gur ba réhlóid a thusnú agam go mar like éonúir a bhíonn siad ar an scáán bín folklór oscailte ag femi bíonn sé de hirirchar ceisna ar chéile ní díric ó héh na ghilgaide ach cinlín ag chur ceisna ar chéile chun aine níos fearr níos fearsanta chur chéile tá siad rééis tá siad ag pléile an dá cinál héh den chlór go háhá massam ar bhealach beidir nachhfuil na leanúint eile like massam ghfuil na leanúint eile cinna línig dúrasteach idir ar aithne chur chéile agus ag déanamh darmadéir an bhilga nó ag dúrasteach ar an bhilga agus ag déanamh darmadéir an cadrih atá le tógáil acu roisin cad gapan tú fi sin an aontíon túlam. Éon taim go hilas go háán agus fe sem ringe donal puinte nu se cai a shells le gra na nacht mar tá níos mú winní nach go ban se leirting réilge so bhí se héin agus me sell an anachir chéile trí réilge seachas a chuhí se ag héin agus céar mar ní rá stórfacle chu lehan ag céan ar a hosa siid se dúirte ach bhí dynamic áisteachán mar scar siad ach an sin sanniche bhí siad a colla sa leba céanna agus ní céar agus dóla fós apógus a lethir so is léir go rá cinál fós mo chuáin sin ar híh óháin agus an sin híla gur Michelle críochlaí le Andrew Harbh skipú mar ní sam sin becha go racinná clifa arsú leice gur si ciú oké ní me leat níos mó mar bhí si ra ábéide go má fóm níos mar go múntar níos ám agus bhí si a bula boss a scóir éad an ra oké be mu mar cháirte agus ní me gur bula maic ach bhí canál na vibes an nach sí me an Andrew Harbh agus mar lu sinnéadís luthe bhí Andrew ag den chlárá ó ní me se gur mochuáin am te
So bhí net a tarlús le agan tre ach bhha mar freisin nach chuirtá a tarlú se an aiseach agus bhí troim maim troi go chéire mar maim go rá an cinnic ar rónal agus gursi hééis chun cí an edid sin ó hosan chlár mar capan gur bí an duine leis an méid a slú maíon ar a hosa si amach ach tá sin hééis iirecht chu seachan agus tá sé sin edid ódum agus in cin le dódal agus an níis tá cinál an bach seo an cai si tíúseach ar an rán nu cai si tíúseach ar a deanga agus táráine chuineal súil ar seo log. So tá marrála se chláir se cabhrá agus machchas as go bhhaid an is freisin san agrán seo? ó héh Ciara de bhí kind of sin ó rarc simúlán idir ise agus Donal mar bhí Donal trééis techt go fada le hí le rá like tám sa leanún nua seo tá mé chun actually like seans a chóirt an leanún seo níl mór an sima agam rilí onit a hiile tá burnm tam cin well paraphrasing na vibe níl sin jazz má hí an trúdí cos mar dúirtih tá si hééis fiasú go mór ó hús an na sratha. So is mór an trú sin na cai mé rá agus bhris mo chrídí mar nóir dúirt Donal an méid sin léihí rinne si cinál na chuirtaí a chur thuí mai sin cíal mar dúirtí like tá mé ar coint in láta like níl mór an sima agam onit na hiile like my head's in the same place kind of thing, and we make rallam hain oh my god tá si just ag gin brega anis mar níl si gurí go méid si lochalach ó cóir Donal agus ará leis tá mé críomhris de tá thuáin fós agam did mar bhí sé an directrééis rá nach ra se sin fear do so I was like bless mar dúirtí ra like bhí gach in saá sin nuair tá mothán agat a gin agus nachhfuil na mothán sin acu dit it's like oh god agus rud hála freisin ná tíidir garrás le tú seach ná nuair a bhí dul ará sealatha bhí fós bracelet ar ón iche rih mar dag se bracelet eisian sa leba in náci letha mar chóra go si fós cinná le chéad agus chuirsí ara so dúirt Donal a se lu letha agus an bracelet fós ara so sin cin cóhéics bhí net an caní Díra chun ceistechar an raibh siad ag chola lena chéile sula bhí an chorá seo acu lena chéile mar níl sin chochra mar churbe an a bocht like ní éan fiú é a haú like a bheith ar chlór agus like na chorá seo a bheith á hafid ní seir Nú leart le rinne ní fé an flirtáil just sa fearhéil like saola ag déanamh sin ar chlóir talhíise có Jackar agus an sin mar dúirtih like is léir greibh si rá na rudí seo margheall gunnar tesin iad rih rumpi so like sin cóhrónach agus like the fact gur félann sin eiscint just mohín trúidí but sure look what bhí sé ag punchall no offense to him tá sí clás agus tá Michelle clás chumá so tá níos mó tiltte acu bhí neidir chu a mind games ar siúla freisin san agran seo mar cheap Andrew agus Ciara ar dús go rá bhád níos mútarlú idir Michelle agus Donal so bhí si a breanúir cinál a fólam le chéile agus choir so inviú rá be bud a chud a seach ar sin is chuir ar siúlaid an trag sí chulin na breanú rá a ceirt a tarlún sin so seachas a bheith oscailt agus anra bhí golóir cin a clufií ar siúil agus mai ceappa gur hánig golóir an na fibalaí óisisin mar freisin bha ceappa ar bhealach bhí Andrew ná mhaid a sós Ciara mar bha ceappa Ciara canál leis ru a log agus bhí Andrew le breanna chu a tarlú hála sin agus má ar an daní sin leat fé tú tíú seach agus ní bhéit an éon rud eile so sinníana
hála bhhailart a bhí dóna agus Michelle rá bhil tá tín sáún sin. So an dynamic ar fád an meánscoil an oldscoil like dúirt station lumsa goúirt éise bla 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 so iad femi agus oh my god Saoirse. I knew Burnham is iad femi agus Saoirse Catherine Gate like an leanúint is Abby like féidir sin cén fá nach bhfuil an méid sin screen time acu mar níl an drama sin an tá siad cóáasta lena chéile agus bhí aine nar bharrtaigh Zach agus Talia iad san na scara mar bhí sé chósul ar dom go bhfuil siad chun an rudidir fád a bhuachint so bhí aine sorry backtracking an sin ach like she's just aisteach an cinenne mar is iad san an leanúint is loidre like agus tá sé cósolir but dúirt femi rudéigen an Granver agus glóite a híal mé bhreac mé si is éar manót an seo bhí siad a caiint lena chéile faoi bheith like ag chudláil lena chéile agus dúirt femi is mis se an spún ó gín little spoon do you start sé na gceart oh white on sin Harbh glóte Tom chun tosnaúsá sin is mis sin spú like mór spún ó gín mé oh my god no mis se spún ó gín go jo na nóir absolútely oh no is so an cean mór routine yeah si how much a chéile so oh my god Barróga ag an rocktas Róisín mis agus tu sa go helas go an off topic as níle bhaint go le tadó se chuir se gine ri tú TikTok Sinéad is ra éidir ecin na cutíní bega se sa leba cíú bhar na cutíní seo agus al agus Lucy dású like oh my god se seo cute líine ag an TikTok sin bhí sé Harbh glóte ba me ar lór gals Tom sásta bheith mar an spúna gur lór oh my god yes wow se eachtas sa sauna like oh se so beidir gur chóirún leirt inis ar an cinál dúláán nó an cluthe a bhí á imirt acu an ra like muc na réigen a gceir no so bhí Hannig James agus si Dr. Noe agus bhí siad a chur ceisina ar na leanúint ar fád faoin a chéile má dhéana se sin gil so like oh femi cad é an bí is fearr le Saoirse and you know haspáin an verticú an ragra ar cinál chlórbáin agus an sin másar é greibh an ragra ceartacú oscuilga fuór siad puinte a bháin so you know haspáin sé you know cé a bhí a géise lena chéile céirdí na leanúint ar an aithne acu ar chéilegus mar sin de agus bhí an chuid is mó acu gahanis like níor tuiscinir bit acu ar chéile canálíonn Jackar though nóir smíon tú ar probably ní bheoh siad ag leirt faoi like well I don't know leiríonn faoin mia is fearlam like but like go generalta mohíim mar nó scuil na ceisna sin like déanaan daoine dearmid iad a chur ar chéile a go thuirithe like chur faoi dara though cheap mise beidir go muid a difriú like chur faoi dara like okay tá méid se tattoos ag Sinéad agus is mála Lucy like girl dinner go choir sa seach like charcuterie sorry charcuterie sin is like lunchable charcuterie charcuterie anyway charcuterie no tá an ceart agus mar sin though nóir dhearantí sin like cínse like chóirhann faoi deara céir bhí on na agus na eile a bhí an so méid tattoo agus cadí an bí is fearlo céhhéid puil curp a bhí ag Saoirse chuach an ceisisin ar femi agus níor airiglo an raigur ceart all so bhí ina arm fao sin céirdí na ceisina eile bhí an Róisín an cuiban leat
Tá cheappa gur bide do chud is smú bí tattoos Oh, na páil we should agus. go groundwork. You know when Queen mean Zach co like I don't know ceapá ghfuil sé communíach an tamar fad an ceiste cruach ar talia faoi ná céirdé an bhfuil curp a bhfuil sé like on kind of self-conscious faoi agus an ragra bhí ar ná a cuid cabs. I was like bless an crater. Is fear lad sin rud lad a rá cabs cos ní thuirthach aine faoi dear faoin na cabs. Ach dúirt to léir a hí sounds like oh a bheon talking or I don't know no yeah scream to me talking. It's like well dús mar ní ball curp bhí an so léir ar hiic si an ceist ar an dardal si is fi sé co-grain refreshin mar ní bhín Zach a caiint le really ar curbe. ag sin dúirt si bhe leis termach agus fáideach its cabs. No The chalapa an fuúil bocht literally saolig a bheith ar chlór telefíe agus arráladíní céirdé an like ball curpúil tú níos like bhfuil tú an nervvíiseach faoi subconscious weeks sin is gad é a haspáint paimí go náisiúnta ar an telefís. Ní ceapam aine obviously táis gom like is léirgréis sin scripted agus bhí is aige go dúirleach sin bhil asúla go marinos mar like bheoh sin ú fásach dá just like nurtí sin leis hééis rá go bhfuil sé an imneoch faoin pí sin is bralam sheepbog streams obviously like not ag rá éonard mar sin but like caihí gro is aige dá nuirlummsa ó caihí tú like I don't know do rud an níl fiú is gom céir a fiochan like a haspáint ar telefís like bhíon trí héile like bharcíní I don't know like so Lucy bula faoi thum leis cé acu bhí bua agus muid a tuairt fao dúláán seo i gapan tú gola sad ceist ionach níl clú agam Tom chun Michelle agus Andrew a fiocha mar dúirt sibh níos luúthe grééis si ag leir lena chéile tríhilge an chuid ag an túús. Ok. Sin má bhla faoiarm. Sinéad de garála? Yeah. So Michelle agus Donal a bhuaig mar is leanú nu. Not Andrew. Donal. Yeah. So tá nuclear fád just like well no Sean Google sin just brathníonn siad ní brathníonn siad mar chéileach fáin. You're just like me. You're just like me. Brunette, curly hair, white man. Like, yeah. Agus bhí an bua acu agus bfuair siad cuine an sin agus thuúg siad go Could bhí an like Sá sin an rud a chunig mé agus ceap mé gur lúchláán a bhí an a bhí siad a chur like muc nuair éigen ar chéile. Yeah, migration like I don't know sa fortach nuair éigen Tharla an sin sin níos luútha san Eagrán bhí siad kind of just ag ligan to ski like an ar fád ar an trá agus ní raibh buinter bit agus sin na dúsán. Cin líon randomach ach an sin an cuine a bhí ag Donal agus Michelle ná cinál dul chuig spa igen agus bhí siad ina si like bath agus bhí famine orthú agus gacrad agus bhí sin grain ran freisin chur Donal famine ar cheann agus bhí sé ligant ar gur gráine seoige a bhí an like bhí sé Hange ón sin sin le manad agus freisin bar groisiid sa folca fámhaine ar nó go bin ag an áhar a Harlan ag an gailtocht agus legan te fu go le Love Island níos cin sampabach ar Love Island bachar nós folca fámhaine ach chaige sé go mórlam agus iad a cant ar a bheith an dúirt Donal seo dat sort sísfuim a hangin slumpsa. Agus bhí like, okay, déir na fear seo sísfuim sin ag chumsa ach tá an nach ag go choilena? Wait,
like just inonna just like snáb arás Yeah. yeah no Yeah. tu mu tatu ag snáb san airga like fair play volley year like tá láat na tíra á dhéanamh anyway Yeah. Please Sorry, ask not just like hook up with ruthless Zara. in you. Donald Andrew tá broner Tom literally about ruthless living you. Oh my god. Ach Okay, rud so brathniú oh no Leanúint Róisín Leanúint. no clear. Just bhí luigh tú Love Island cúpla nóid hin agus rud a réitlam le linn an Eagrán seo le go hústéire ná raibh anna chuid like abertí agus phrásaí a bheith an úsáid ar Love Island is sásanna a úsáid ag na leanúin ar fád agus ag an tús bhí me le okay clár like tréis tamil chuir sé sir mé gáín mar Massam ar ré nó snílas gan beidir gur agréoach seo rihré, bud beceirt go méid siad ar fád chuna chur le chéile agus kind of seisiún tréála dénta le sular hosig an tafad seo leis na frásí sin ar fád a chóirt dómh because like oh my god da make euro agam de gachor hula mé an frasa tá connection aga or like I have a connection with or like oh my god just like yeah doing bits like just na frásí sin ar fád a bhín sa cluisiil ar Love Island an Tom ar fád in nús le docu a spéirla when it's like tá sé coéis gan na frásí sin elam oscuilge like oh tá cion agam urhí or tá nasc agam leis nó léhí like literally trí focail atá ige an ceart ar fád agus but yeah chuir sin is Stockarm he'll make her anna chuid béirla le clostal snagran seo and I don't want to be that person but like is beag gwelga a bhí le clostal ar nagran seo I was like guys oh my god like agus nílach episode óán fácan yeah so bhéinnig tú go mbeoch i bhád níos mó gwelga le clostal ag an buinte seo so sindí máach caiim mé rá Podchraoladh féidir má Éiríonn lo leis an like shraith seo go mbeidh shraith dó go mbeidh níos mó gwelga le clostal nor like héis I don't know tasúla gom ag buite sin chuisiid gon siúma deach tá ceapú le gráige GS Frapar tíos cupúlta se chuisi chuid na láún ar fád agus leir sílo agus héile grachala na sásta go leir Tá cheappa séir agus temí tháinig trasla bud nádú canál bhí si do breanú compúirteach lena chéile an éis póga go fóil sorry níor camera ní cheapam right níor camera because out of curiosity like tá si an glóte le chéile Tá siad Harbh just dún siad cíal siad cinna ar an bhaid compórdaach lena chéile so learráine le Michelle agus Donald ceap si gur siad sásta tal agus Zach bhí siad de breanú sásta Ciara agus Andrew Belair gur bag an canál tanas nó canál Bhí a béidir gur canál gur siad bag an críomhiste mar bhí Michelle hééis rá le Andrew bhah siad iontach bar háde and then bhí an chora siad ag Ciara agus Donald agus ar bhhaile bula fhí chóm Lucy a ríis cé neachháile churig mé spoiler ar Twitter so tá is gom nach Andrew agus Ciara a bhíán se is mohíim trú dómh an bhirt críomhriste ach ar leid ní bhair who like coní leis an leanún eile ra tú sásta leis Sinéad Bhí mé bhí mé críomhriste dómh go ar bhun pásanta is dócha mar actually cred mé go raibh mothúánig Andrew do Michelle I think ag tú san Eagrán seo I was like oh my god an bhfuil sé dúradh árá sin ónas go mbeidh sé fós ar an glór ach ag an deire hial mé ghfuil fear him aige intí agus maidir le Ciara bhí si trééis an dul chun cíine dhéanamh ó héamh na Gaeilge de agus ise chur maidir tú sin ise an duine a ra an méid is lú beidir muí neci ag an túús agus gacard so bhig mé trúdí ach ar an omláin bíd an leanún is léige meam gnéir na siad botún an Eagrán seo mar like rinne siad cinna dúrú isteach ar Michelle agus Donald agus cinelín
bhí si ag déanamh iirta iad versus suas nó cinálín dráma a cruthú seachas tíir isteach ar an cadre a bhí acu agus mar sin nuair a tháinig graineteach baléir nach raibh cadreh ri idir an verticú so buiad sin an leanúint bulige for sure so massam gur an cinenne ceir to bhí an ach an méid sin ráta an gapam go bhfuil na leanún eile ar fád like inanimous a bheith sa craobh no like tlúla agus Zach like ní ceap goil anar beachar a chiile no tá ina arm go siad fós sa chlór like an asteach ar fád mar cheartúirí éach ach le éile ní ceap an gine an se céal no an just like ar chóirla aon rud lo like mohíim nar coolla mé fiú a námnacha like ar bith like le linn with ag tafid like just níor siad rilí sa chlór. Bhí tulúla an cute bhí outfits an cute ar nar bhí si an trá bhí swimsuit an as ar gorge like absolutely like stunning chunig actually ceapan gur lean mé ar Instagramí chunig mé ar ma Instagramí tá si so fab like tá proper like you know photo shoots agus riaki love it like Massam gnort Zach Albert Awan faoi tuas an Eagrán ar fád agus nuir bhí an ná gur funny little sausage í binna dúir sé buchalí no buchalí níos fú so sorry Tom post like processing funny little sausage it's the implication of funny little sausage oh god so it's cocktail sausage well tásúla gom gurbééis sin caption to Leah an seachtain seo ar Instagram because that is absolutely hilarious that's ridiculous anyway Shafóideach fear a reach Zach just stop anyway. Zach just stop just stop Zach book ach bhí sé groundhar ag deir an chlór freisin nóir bhí Andrew ag fágáil you know an chuigre eis mar cinál an icón stíle sa teach godí sin tuisgur gur réitigh Zach agus Andrew an bhaith lena chéile agus gur bhíd sin like an virtual lads nó Paradise teach nó bhí Andrew fágáil thug sé a spéiclí gréine agus a sléire you know the chain do Zach ag an deire mar like ritual igen mar like nós oh my god astrathe igen níla is an like sé co-groundver an fear láú Zach agus Andrew for the win oh my god ar an géid eile bólum leanún like Colleen agus Colleen bu sin i bhád níos fear i bhád níos mó sprí a gas leis aontim go lá bhí kind of rarc brománsúil idir Zach agus Andrew ar na beanbags níos luúchas na an seo freisin mar bhí Andrew a caint le Zach Maidir le cé chríomhricht agus bhí sé mar leabhar sé le Michelle agus dúirt Michelle níl mé ach géirí bheith mar chuirde leat mar charlaat and you know currachs the friend zone cé nach fear rud an friend zone but whatever we'll just go with it an Eagrán seo and bhí Andrew kaint le Zach agus i grogur sé críomhrichte and then dúirt Andrew at least you love me Zach cuairde idir fád like you know inis well Tom ag siúil go mór brathnú ar an glór inis hééis an chuirsí ar an summarí beag seo á web bhí sé ar cheartm súil leis níos níarne sin céal but you know what I mean so stíir agus temí cholinn a bheith absolutely go dean an óir Kate engage no an méid sin ráta plot Massam gur leanún fear loidir iad Michelle agus Donal inis mar tá gaelga ionteach ag an murtaú agus níl se sin fear dus na leanún eile you know tá duine níos le an ó héh na gaelga de sna leanún eile
Sulla chríicníim muid leis an agrán seo ar an nuirt Michelle Éonard faoi na star leis an ghilga ar a taithí leis an ghilga mar má híim goil an ghilga eici. Yeah. Agus bringe me sé darma cé acu bhí capí bheit mún ó réilgus cé bhí capí óla. Bhí me le sé hééis se bart scail gur chu le chéile de chunú nó Andrew Tá gailge no Michelle má tá géisteach bolí ar táú clás leis an ghilga so fri Miss class for sure, yeah. Tá éiris ar golóir daoine bhí sin tá glóir skeptics ar lína madidir le chaidán Gaeilge Michelle cin lína grá nach tus a hóirí nó nach nach ra mór an níl sé rilí chom grau Ciara agus Michelle an bhirtaching mar thus a thir mar is léir go raibh I bhád níos an muíine ag cean dómh ná an cean eile bud ar anos is cuma tá it is what it is. Yeah, níor ha mar hiiltar a vítar mar hiiltar a vítar. Yeah, it is what it is, yep. But níor ha an gnééis sin den clór leach irid meas an gro anna chuid kind of béim a chutha ar bhrá I gompraid denna chéile bhí siad chutha gompraid denna chéile agus rudí mar sin de ar thuúla si bhé no níor hála. Okay, ding me tafad. Yeah, but just dúirt mé an rud nar hahan lom hín glóir ná raibh anna chuid béim chutha ar an bhirt mrá sin kind of bhí siad chutha ag gompraid lena chéile go minic agus níor hahan se sin lom. No. Yeah, ag chur ag gompraid. Yeah, anthem. Well, I think okay. Humor anyway. Maar ní raibh mór an chuir leis. Tá tafad ar fád dá nóméid. Wow. Dim se skippi. Yeah, cóscipí si leis an seanlénta. Yeah. Actually, lerí a chur leis, chunig mé gá tweet agus mé ag déanamh mo chuid taide ag rá go bhfuil ansim acu seo just daoine randomacha ar Twitter. Go bhfuil ansim acu dorás agus an ghilga elam agus í a leirt go níos minica hééis de bheith brathnú ará an rá, so sin clás so an de sin na clostal. What can't go seo ag dú a bhfuil chan natanga. So okay. Pácuid an sin é a chuirde gur mí maithagah as bheith a ggéisteach linn agus feicimid sibh well ba sibh a ggéisteach an teachtain se thugann tásúlagam nuair bhaid tror eile ó na GaelGals I caint ar nó béidir an tuircéine chans go bhag I caint ar craim rá ar an rá woohoo gur mí mágus as éisteach feicimid sibh a gceadh na saona.